fawr iawn, Lisa fan'na. Ond Lisa arall nawr, Lisa Pyrs! Iaith bach i ni yna fan'na. Croes at ni. Diolch. Ti wedi bod yn brysur yn ddiweddar, yn dweud? Dwi wedi brysur iawn yn ddiweddar efo'r penwythnos mawr Radio1 yma. Dwi wedi gwirioni. Lle mae hwnna'n digwydd te? Sa wedi clywed unrhyw beth am hwnna? Jyst i fyny lôn yn Bangor sy'n Sadwrn fan'na, ie. Waw, os not wedi bod yn mynd? Dim llawer, yw 40,000 dros y penwythnos. O, reit. Gig bach. Nes di fynd i rai o'r gigs ar y dechrau, sef gigs fringe? Do, ond na rei am wsos cyn y penwythnos mawr. Oedden nhw'n cael eu cynnal yn Wrecsam, Colwyn, Gaernarfon a Bangor. A ges i un yn Gaernarfon am bod fi'n byw yma. A nes i fynd i weld Mr Hugh ag y bandana ag band o'r enw Tim and Sam's Tim and Sam Band with Tim and Sam. Enw difyr de. O Gaernarfon? Na. Dwi'n gweld lle maen nhw'n dod. Tim and Sam's Band? Tim and Sam Band with Tim and Sam. Mae'n llifo. Ond beth bynnag, mi oedd hi'n noson da. Oce, right. A chwarae teg, lot o fandiau lleol yn cael cyfle gan Radio1? Dipyn o bobl yn arfer chwarae teg. Ie? Oce, fel wedi o'n nhw yn Wrexham, o'n nhw yn Bangor, felly nid just yn Bangor? Na, ond y lot yn Bangor nos iau, mewn 4 lleoedd gwahanol wedyn, fod yn trwy'r broses. Oce, y penwythnos mawr I hun, be yn union yw'r penwythnos mawr? Wel, penwythnos mawr, mae'n siŵr bod nhw'n gwybod beth yw. Gwyl sy'n cael ei gynnal gan Radio1, gwyl am ddim. A mae yna 40,000 yn mynd am y penwythnos. A ti'n gael ein tadi trio? 481 o filoedd. Na. Ia. Dwi'n gwybod. Waw. So oedd hi'n anodd cael tocyn. Nes ti gael tocyn? Na. Nes ti trio? Nes i drio, nes i'n cael un. Ond... Ond? Nath yn ffrindiau roedden i fi ar gyfer ddoe, a wedyn fi'n cael un gynghariad i fynd heddiw sy'n cael un ddoe. Ffrindiau da, ti'n fa? Dwi'n jyst yn lwcus fel la. A dyna camera 1 a 5 yn y ddoe? Ie, oedd. Enyn fflir. Pwy nes ti weld ddoe? Nes i weld Florence of the Machine, Dizzy Rascal, Cheryl Cole, 36 Mars, band Jared Leto. Do'n i'n cyn ar Jared Leto. O'n i'n teimlo bod o braidd yn goci. Ie? Actor, di fod. Actor o Hollywood. Ac o'n i'n cyn. Right. Na. Ond nes i fwynhau Florence lot. Heb y machine neu gyda? Efo, y machine. O, right, oce. Ti'n cael ei cyn ag Nagw. Diolch yn dall, wedi. Diolch yn dall. Pam ti'n licio Florence of the Machine gyfer? Cos mae'n dda. Oce. Mae'n ifanc hefyd ac oedd hi'n edrych yn cool ac oedd hi'n canu'n dda a mi nes i ddawnsio. Nath hi performio gyda rhywun arbennig? Dizzy. Dizzy Rascal. Dizzy Rascal. Da de. Ond ti'n gwybod pwy nath yn siomi fi chydig bach? O. Alicia Keys. Alicia Keys? Wel, mae e'n gallu canu. Dwi'n mynd dweud bod ti ddim, ond oedd hi'n chydig heb law am New York, o'n i'n bothered. Nath hi newid y geiriau o gwbl? Mi nath i roi North Wales fewn cwpl o weithiau. North Wales, Concrete Jungle, where dreams are made of. Wrth gwrs. Felly, dyna pwy oedd yna ddoi. Lost Profits fyd ddoi? Oedd, ond nes i'n bal nhw. Right, oce. Heddi, ti'n mynd pnawn yma? Dwi'n mynd pnawn yma yn do. A heddiw mae Pendulum, Vampire Weekend, Pixie Lots a We Are Animal, de, band Owen Ginsberg. Ac yr Odds. Yr Odds? Felly lot o fandiau yn ffomio yn rhoi'n hun dim ond yn y fringe? Ie. Dim just y fringe. Na, oedd yn ddwrnod gwych, oedd e. Ag y tywydd i aros yn braf. Ie, neis iawn. Dwi wedi llosgi mewn goes. Right, oedd Mari'n sôn bod yn llosgi. Ti wedi llosgi. Nes ti weld rhywun enwog yna, rhwng y lle? Do. Do? Y DJs i gyd, right? Y DJs, do. Nes i weld nhw, oedd nhw yn introducio pawb oedd yn mynd ar y llwyfan. Ie. Ag yn siarad Cymraeg, gwybod? Wel, Hugh Stevens a... Ie, ond... Aled? Ddim rili. Doedd yn llawer o Gymraeg yn cael ei fysio ar y llwyfan. Siom. Ia, yn ôl at y gwestiwn nes i weld rhywun enwog, de. Right. Nes i weld Billy Jackson. Off EastEnders. Dyna'r unig celebrity ti weld yna? Nes i weld o. Billy Jackson o EastEnders? Mewn top oren flashy. Waw. Pwy ti'n edrych mlaen weld heddi? Pwy ti'n boi? Fel Sean Pendulum. Sy'n ni'n edrych mlaen i weld Pendulum? Ti'n gwybod dwi'n edrych mlaen i weld? Dwi wedi dechrau mwynhau Vampire Weekend. Ie? Ie. Maen nhw'n dda chi? Gwrandwch. Da iawn. Dim JLS? Na. Na? O, mae cymdeithar bach dwi'n edrych mlaen i weld JLS. A ti, wrth gwrs, dweud. Fi ddim yn mynd, fi ddim yn mynd. Ie, ar y teledu de. BBC 3. Os da chi methu mynd yna, mae'r teledu hynny chi. A mae ar y radio, fynd di? Maen nhw'n gwneud live lounge o gefn y llwyfan a falle yna. So maen nhw'n lot o beth o drifir di bod ar Radio 1. Mae'n edrych fel lot o'r hwyl, yndi? Mae o'n hwyl. Ond dwi'n meddwl, mae'r tywydd yn ei gwahaniaeth de. Dwi'n meddwl sef mae'r ddas wedi bwrw. Oce. Ond na, da iawn. Da iawn. Diolch yn fawr iawn. Gewch chi weld sgwrsiau gafodd Lenny gyda rai o'r bandiau ar ein gwefan ni 15 Diolch yn fawr, Lisa Pyrs.